Ел башында күп өлкәләге үҙгәрештәр кешеләр тормошына ла турынан-тура ҡағыла. Был иһә пенсия фонды түләүҙәре, торлак коммуналь хужалығы, транспорт, яғыулыҡҡа хаҡтар традицион рәүештә үҙгәреп барһа, башҡа социаль мөһим тармаҡтарҙа ла байтаҡ ҡына яңылыҡтар кешеләрҙең йәшәү шарттарын яҡшыртыуға йүнәлтелгән. Баймаҡ районының халыҡты эш менән тәьмин итеү үҙәгендә лә ошо көндәрҙә яңы етәксе тәғәйенләнеп, уларҙа пособие түләү, эш менән тәьмин итеү буйынса йылдың яңылығы менән таныштырырға ашыҡты. Был хаҡта тулыраҡ мәшғүллек үҙәге директоры Гөлнара Сирусина интервьюһында. Үҙгәрештәр булды халыҡты эш менән тәьмин итеү өлкәһендә. Шулар тураһында ҡыҫҡаса әйтеп үтергә теләйем. Беренсенән, беҙҙә пособие күләме үҙгәрҙе. Минималь күләм 1725 һум булһа, максималь күләм 9200 һум тәшкил итә. Яңы йылдан тағы ла беҙҙә яңы категория пенсия йәшенә тиклемге граждандарҙа, кемдәргә 5 йыл ҡалған ҡартлыҡ буйынса пенсияға сығырға, шуларҙы беҙ үҙебеҙҙә, үҙәктә, уларҙың теләге буйынса теркәйбеҙ һәм өҫтәмә социаль гарантия рәтенән эшһеҙлек буйынса пособие түләйбеҙ. Минималь күләме пособиеның 1725 һум, максималь күләме 12972 һум була. Беҙҙә халыҡ менән эшләү буйынса яңы вакансия булдырылды, ул хеҙмәт буйынса инспектор. Әгәр ҙә һеҙҙең хеҙмәт кодексын боҙоп, эштән сығарһалар, йә булмаһа башҡа төрлө проблемаларығыҙ булһа, беҙгә мөрәжәғәт итә алаһығыҙ.